Una de las cosas que más asombra a todas las personas que estudian el universo, sea cual sea su rama y su ciencia, es la belleza de las leyes. No solamente vivimos en un mundo perfectamente diseñado para la vida, tal como Stephen Hawking dice, hemos tenido muchísima suerte porque una mínima variación en cualquiera de esas leyes haría la vida imposible, sino que la belleza que engloba absolutamente todas las leyes es tal que nos tiene asombrados. Eso va completamente en contra de lo que pensamos a veces o decimos de que es un mundo natural que evolucionó por sí mismo, porque un mundo naturalista no tendría por qué desarrollar esa belleza no tendría ningún sentido. Más bien obedece a quien creó todas esas leyes y quien creó el universo y quien nos da además la fidelidad de esas leyes para que podamos examinarlas con el método científico, porque el método científico se basa en que las leyes han sido siempre las mismas y seguirán siendo las mismas, ocurra lo que ocurra. Por eso podemos vivir con esa fidelidad. Pero es curioso que no se admita que haya alguien que ha diseñado esa fidelidad, esa belleza y que sea la garantía, el garante de esa fidelidad. Así que, sobre todo en el mundo físico, se está buscando una ley llamada ley M que sea un poco la base de todas las demás leyes y se dice que esa ley siempre ha existido y siempre ha estado ahí. Pero no puedes decir que el diseñador de las leyes siempre ha existido y siempre ha estado ahí. El método científico nos dice que cualquier fenómeno tiene siempre una causa que lo ocasiona, pero no puedes decir que Dios está detrás de la primera causa. Por eso no se admite que pueda existir una primera causa. El método científico también nos habla de que todas las cosas tienen un diseño perfecto y están diseñadas de una manera tal que sería imposible la vida y que el universo, la naturaleza con N mayúscula, como si fuera un Dios, fue la que hizo absolutamente que todo eso surgiera así. Como el propio Carl Sagan dijo muchísimas veces, el universo es lo único que existe y lo único que existirá. Pero no puedes decir que Dios es quien hizo realmente la naturaleza, quien la diseñó y quien puso ahí todas las leyes, y mucho menos puedes decir Dios es el único que existe y que siempre existirá. Es decir, le estamos dando a la naturaleza las mismas características de Dios para no creer en Dios y creemos en algo material. Y eso nos lleva a que incluso hablemos de que no existen leyes morales, pero sí, lo que yo digo, sí es moral y sí es una moral absoluta, porque los demás tienen que estar de acuerdo con lo que decimos cuando dejamos a Dios de lado. Y es más, también se nos dice que naturalmente no existe la libertad porque todo está predeterminado por lo que las leyes naturales y la propia naturaleza nos mandan. Tal como alguien ha dicho, estamos predeterminados por nuestros genes, por nuestro ADN. Ahora sí, tú tienes que estar convencido de que Dios no existe y tienes libertad para tomar la decisión de que Dios no existe. Todo es un contrasentido, porque si tenemos esa libertad es realmente porque Dios sí existe y podemos usar esa libertad para saber si Él está ahí o no y para saber si Él diseñó todo o no y para decidir en quién creemos, si en la naturaleza con mayúsculas o en el Creador.